Так, чэ, убастабыллаах координационнай совет чилиэннэрэ, мунньах кыттыылаахтара. Так, ото түмүктүүр буоллахха, маннык диэн түмүктүөххүн баҕарабын. Уопсайынан, бу былааммытын Тимофей Ефимович эппитигэр эмиэ сүнньүнэн сөбүлэһэн туран, сүнньүнэн сөбүлэһэн туран, бу былааммытыгар уларытыы-тэлэритии киириэхпитин наада. Механизмнар дьиҥэр бааллар. Ол курдук ити семейный экономика буоллун, фермердэри буоллун, тыа хаһаайыстыбатын предпринимателлэрэ буоллун, үбүлээһин кыра бырыһыаннаах займнар игин буоллуннар ити механизмнар бааллар манна киирбэтэхтэр. Просто механизмнары сөптөөхтүк биһиги олордуута хайдах гынан бу манна дөкүмүөҥҥэ тиһиитэ уонна ону ситиһэргэ сыаллаах соруктаах Иккиһинэн, кадр боппуруоһугар. Мин вообще кадр боппуруоһугар, табаарыстар, санаам олох туох оҕус. Кытаанах оҕус. Ханна да ырыттарбын бары кадр дииллэр. Бары специалист кэлбэт дииллэр. Оттон тоҕо бэйэҕит үөрэппэккит диэтэххэ, эмиэ мух-мах буолаллар. Особенно хаһаайыстыбалар. Ити боппуруоһу мин олох көрдөһүөм этэ, үчүгэйдик чопчу механизм быһыытынан санаа булаҥҥыт, этии булаҥҥыт, бу АГАТУ-лар буоллар, колледжтар буоллуннар, Минсельхоһу кытта сүрүннээн ити боппуруоска олох чопчу механизмнар наада. Улуус баһылыктара эмиэ. Далее, значит, туох боппуруоска? Ити бу информатизация боппуруоһа. Информатизация боппуруоһа Ити барыта инструмент буолуохтаах. Инструмент. Биһиги ити инструмены табыгастаахтык туһанан, түргэн тэтиминэн, барыыны-кэлиини тохтотон, именно удаленно олорон, отчуоту да туттарар, заявка да оҥорор уонна займнары да ылар условия үөскүөхтээх. Чурапчыттан даҕаны, допустим, Уус Алдантан даҕаны, Ньурбаттан да олорон фермер бу хаһаайыстыба удаленно сайаапкатын биэрэн баран, оннук же удаленно бартын ылыахтаах. Билигин цифровой подпись диэн олоххо киирдэ, барыта баар буолла. Именно и цифровизация туохха туһалааҕый диэн именно бу инструмент быһыытынан туһаныахтаах. Ону ити бары өйдүөхпүтүн наада. Онтон производствоны кэҥэтии, табаарыстар, онно дьэ манна игин-игин араастык дьэ үлэлиэхпитин наада. Тэрээһиннээхтэр да бааллар, фермердэр да бааллар, ИП-лар да бааллар. Значит, билигин семейнэйдэр, бу личнэй подсобнай хаһаайыстыбалар да бааллар. Бары бородууксуйаны оҥоробут. Сорохтор бэйэлэригэр туһаналлар, сорохтор атыыга таһаараллар. Ити өйдөөн көрөөрүҥ эрэ баарын туохутугар тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар бу фермердэр 2 миллиардтан тахха суумалаах ааспыт сылга бородууксуйаны атыыга таһаардылар. Оҥорон таһаараллара 7 миллиард 200 мөлүйүөн кэриҥэ. Онтон атыыга таһаарбыттара, реализация таһаарбыттара 2 миллиардтан тахха, 2 миллиардтан 200 мөлүйүөн. Биһиги бюджеттэн бу Минсельхоз бюджетыттан ити агростартабынан, семейнэйинэн игин барыта 12 сылтан бу 21 сылга ылан тураммыт почти 2 миллиардтан тахха суумманы түҥэттибит. Эффективный ду, эффективнэй суохту игин араас балаһыанньа баар. Сорох дьоннор ити этиллибитин курдук ылаллар уонна саптан кэбиһэллэр, туһанан баран ити монетизациялаан кэбиһэллэр. Ким эрэ тугу эрэ ылар. Сорохтор тиэхиньикэ ылаллар, онтукайдара турар. Икки ый максимум үлэлиир. Оттооһуннарыгар үс нэдиэлэ үлэлиэҕэ чэ. Баҕар өссө тиийэр таһар үлэлэрин отторун-мастарын тиэйиэхтэрэ. Бүттэ. Бу тиэхиньикэ турар. Ол иһин итиннэ эмиэ тугу эрэ толкуйдуохпутун наада. Лизинговай системаны, кооперация систематын барытын. Далее управление өттүгэр. Эппитим курдук управлениены тутан Минсельхоз даҕаны тугу Чурапчыга үчүгэйдик итини быһаарсыахпыт. Баһылыктарын ыттыахпыт. Улус баһылыктар. Потому что маннык дальше бардахпытынан биирдиилээн оннук бар итинник токкуйдаатахпытын ыраатыахпыт суох. Конечно, штатнай единицэни оҥорон таһаарар продукция сыһыарыахха сөп, но этиллибитин курдук манна специализация. күүскэ туруохтаах. Специализацияны күүскэ туруохтаахпыт. Кадрбыт суох, бэйэҕит билэҕит. Эти служба земледелия баар дии. Агрономнар, более опыттаах агрономнар бары онно мустан олороллор. Уоннааҕылар ханна сылдьалларый? Улуустарга агроном тиийбэт. Һибилигин барыыстаах халаа именно оҕуруот аһын үүннэрии буолла. Барыыстаах халаа буолла. Хортуоска, хаппыыста, моркуоп, сүбүөклэ уонна да атын зелень, луук. Манна төбөбүтүн ыытыахтаахпыт. Биһиги бааһыналарбытын кэҥэтиэхтээхпит. Билигин ити импортозамещение диэн ити этиллэр этилэр боппуруоспут. Тыа хаһаайыстыбатыгар импортозамещение саамай түргэнник киирэр. Саамай түргэнник киирэр саҕа. Онтон производство оҥорон таһаарыта диэн ол атын. Ол этиллэр там бытовой техниканы хас эмит уолларынан уоннарынан сыллары оҥораатыбыт да кыайбаппыт. Сотовый телефон да оҥорбоппут, если честно эттэххэ. Онтон тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйаттан Россия оҥорор. Но биһиги бэйэбитин оҥорор кыахтаахпыт. Бэйэбитин бэйэбитин хотя бы аҥаарыттан ордугун хааччыныахтаахпыт. Билигин биһиги аҥаарын да хааччыммаппыт. Ол иһин итиннэ төбөбүтүн үлэтиэхтээхпит. Ол иһин убаастабыллаах коллегалар эппитим курдук бу бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр дылы этиигитин чопчу өссө киллэриҥ. Уларытыы киллэриэхпитин наада. Аныгы олох ирдэбилинэн үчүгэй өрүттэри, урут үлэлээбит өрүттэри барытын онно сөптөөхтүк дьүөрэлии тутан, аныгы олох инструменнарын туһанан, билигин банковскай сектор күүскэ үлэлиир, хаччы буолбата. Бэйэбит фондабыт үлэлиир, ону сөптөөхтүк туһаннахпытынан механизмнары булар кыахтаахпыт. Судургу оҕус буолуохтаах уонна судургу. Биһиги наһаа күүскэ эриэхэбэйдик токкуйдуубут. Саха менталитетыгар ити эмиэ баар. Хомойуох иһин нормативнай докуменнарбытыгар ирдэбил оннук тур. Кыл аайы нормативнай докуменнарбытын уларытар систиэмэни оҥорон кээстилэр. Россияттан хаҕала. Ол чэрчитигэр, конечно, биһиги эмиэ оннук улартабыт. Сүүрүк Үбүлээһин сүүрүгэ биир кэм иһин добуочча барыахтаах. Оччоҕунан эрэ результат тахыахтаах. Биһиэ сыл аайы сүүрүкпүтүн уларытар буоллахпытынан эффективностьпыт эмиэ сүтэр. Ол иһин ити механизмнарбытын табаарыстар үчүгэйдик учуоттуоххайын, худургутулатыаххайын. Фонда предпринимательства баар сөпкө ылынабыт ити Михаил Ефимович этиитигэр. Бэйэбит фонда АПК-лаахпыт. Хаччы бөҕөтүн уган билигин онтукабытын туһаныахпыт. Только все-таки сорох крестьянскай, фермерскэй хаһаайыстыбалар, сорох тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар ол фонданы кытта үлэлээн-үлэлээн баран хаччыларын төлөөбөт условиялара күүскэ турар. Биһиги ити инник момены бу тоҕо эрэ ФПК Туймаада буоллун, атын да фондалар буоллуннар тоҕо эрэ бырастыы гыныахтара, босхо биэриэхтэрэ диэн өйдөбүл аһара күүскэ олорор. Оннук буола-буола биһиги банковскай система вообще көһөрөн кэбиһиэхпитин сөп. Үбү-харчыны барытын банкаҕа биэриэхпит уонна банканы оператор оҥорбут. Оннук эмиэ механизм бар. Банканы кытта үлэлиир судургу банка иһигиттэн хайдах баар ирдээн ылар хаһаайыстыбаттан. Только бырыһыана кырабын. Оннук механизмнар эмиэ туһаныахпытын сөп. Кыра бырыһыаннаах буоллун, уһун кэмнээх буоллун биһиги оннуктарга үлэлиэхпит. Босхо хаччы диэн суох. Субсидия ити үүккэ баар, төбөҕө баар. Атын өттүгэр дьэ оттон дальше үлэлэһиэхпит, механизмнары тобулуохпут. Онон чэ түмүкпэр убаастабыллаах мунньах кыттыылаахтара координационнай совет чилиэннэрэ активнай кыттыыны ыларгытыгар көрдөһүөм этэ. Бары даҕаны в принципе компетенциялаах дьоҥҥут, ол гынан баран ити этиллибитин курдук тоҕо эрэ санааҕытын ситэ эппэтигит быһыылаах. Этиллибитин курдук координационнай совеппытын квартал аайы ыытарга турунуохпут. Олох ирдэбилэ хайдах уларыйан иһэрин курдук оннук уларыйан иһиэхпитин наада. Биир кэм токкуйдаан уруккунан эрэ буолбакка, саҥа олох ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрэн бэйэбит туохпутун ыытыахпытын наада. Уонна то түгэнин туһанан бүгүн Михаил Ефимович биһээ бу мунньахпытыгар кэлэн кыттыыны ылбытыгар дириҥ истиҥ махталбытын тиэрдиэххэйиҥ бары координационнай совет ааттарыттан элбэх сүбэни-аманы биэрбитигэр биһиги оттон ону сөптөөхтүк толкуйдаан, аныгы олох ирдэбилигэр тобулааммыт, механизмнары оҥороммут, тыа хаһаайыстыбата, тыа сирин олохтоохторун сайдыыта, ыал сайдыытыгар сөптөөхтүк быһаарыныы ылыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Дьонон мунньахпытын манан түмүктүөххэйиҥ, барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын уонна былааннаммытын курдук атырдьах айын. бүтэһик күннэрин диэки чэ сүнньүнэн бу от мас бүппүтүн кэннэ атырдьах ыйын бүтэһин диэки эбэтэр бу балаҕан ыйын саҕаланыытын диэки мунньахпытын ыытарга былаанныахпыт. Онуоха дылы бу биһиги дорожнай картабытын диэбитин, все-таки документнаах буолуохтаахпыт, онно уларытыы тиритии киллэрэн үлэбитин дальше ыытыахтаахпыт. Семен Николаевич иннэ эппиэттиир киһи баһаалыста сөптөөхтүк толкуйдаан, замечаниены сөптөөхтүк ылынан бары бииргэ үлэлиэххэйиҥ. Чэ манан барыбытыгар махтал, түмүктүүбүт, аныгыскы көрсүөххэ дылы.